Lo primero que necesitas para dibujar un pie es un lápiz negro de dibujo. Comienza por realizar un boceto. Para esto, puede ser de gran ayuda tener una imagen de referencia. Haz el tobillo. Luego sigue con el primer apoyo del pie, el talón. Continúa por el otro apoyo del pie. Une estas dos partes. Dibuja los dedos, no olvides las falanges y las uñas. Para terminar, puedes remarcar el boceto con un marcador negro de punta fina para que quede más prolijo. Y esta es básicamente la manera de dibujar un pie.